Pamiarsa, lantai 3 miwah 4 Pasar Badung sepi pengunjung. Perumda Pasar Sewaka Dharma pacang mawali nyarengang para pengadol busana anak alit ring Pasar Lokita Sari, mangda madolan ring lantai 4 Pasar Badung. Parindikan inucap kauningayang oleh Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranata, ring kantoripun ring lantai 3 Graha Yowana Suci, Denpasar. Pasar Badung wantah wangunan petang lantai. Lantai kapertama madaging para pengadol sembako miwah ulam. Lantai kaping kalih madaging pengadol wowohan miwah sarwa jangan. Ring lantai 3 wantah krama sane madolan sarana upakara miwah ring lantai 4 madaging para pengadol sarwa busana taler makudang-kudang stand ajengan. Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranata maosang, lantai 1 miwah 2 Pasar Badung nyabran rahina ramia karauhin krama sane matumbasan. Kahananipun kantun pateh sakadi sadurung wenten COVID-19. Nanging wus COVID-19, Perumda Pasar Sewaka Dharma ngarepin pakewuh sajeroning ngawi ramia pengunjung ring lantai 3 miwah 4 Pasar Badung. Anggan dane sampun mautsaha nincapang pangrauh krama ka lantai 3 miwah 4 antuk ngamargiang Plaza Pasar Badung, nanging asilnyane durung prasida sakadi sane kaaptiang. Anggan dane pacang marembug sareng para pengadol busana ring Lokita Sari, mangda kayun malih madolan ring lantai 4 Pasar Badung, pamekasnyane majeng para pengadol busana anak alit, mawinan prasida naut kayun krama rauh matumbasan ka lantai 4 Pasar Badung. Ini segera, karena sekitar hampir 3 minggu lalu kami ketemu dengan salah seorang tokoh pedagang di sana dan berbincang-bincang gimana caranya menghidupkan Pasar Badung yang di lantai 3, lantai 4. Karena dulu sempat di lantai atas sebelum kebakaran itu memang sepi. Tetapi setelah ada kebijakan menarik pedagang-pedagang baju anak, baju dewasa ini yang sekarang di Lokita Sari itu untuk jualan di sana, ternyata menjadi hidup. Nah, setelah kebakaran, bangunan selesai, pedagang-pedagang kita yang sekarang di Lokita Sari ini, baik yang punya tempat di sana, yang nyewa di sana, ini tidak mau dia berjualan di Pasar Badung karena lantainya terlalu tinggi. Kalau dari sisi parkir kan sebenarnya jauh lebih luas di Pasar Badung. Para pengadol busana ring lantai 4 Pasar Badung nyantenang sepi. Manut sinalih tunggil pengadol, Fitri maosang, kahanan puniki metu saking mawahnyane pasar, saking pasar tradisional mawah dados kadi mangkin. Para pengadol busana ring lantai 4 Pasar Badung nyantenang sepi. Manut sinalih tunggil pengadol, Fitri maosang, kahanan puniki metu saking mawahnyane pasar, saking pasar tradisional mawah dados kadi mangkin makanten modern. Madolan ring lantai 4 sepi pisan, arang krama sane rauh matumbasan. Napi malih sane ka pasar akehan sampun lingsir-lingsir. Yadiastu nuju ka lantai 4 sampun kasiagayang lift, nenten naut kayun krama munggah ka lantai 4. Parindikan sane pateh taler kabaosang olih Asang. Ipun ngangken wus Pasar Badung pun daweg warsa 2016 antuk wangunan anyar sakadi sane kapanggihin mangkin, sayan sepi krama sane matumbasan. Ipun nampenin becik utsaha sane pacang kamargiang olih Perumda Pasar Sewaka Dharma, Kota Denpasar antuk pangapti prasida nincapang pangrauh krama matumbasan ka lantai 4 Pasar Badung. Sepi loh, kalau nggak langganan, nggak ada, jarang banget ada orang kunjung. Sekarang pikir aja pakai logika, orang-orang yang ke pasar itu kan, ya ibaratnya orang-orang yang udah tua-tua lah ya. Kalau anak-anak muda kayaknya jarang yang ke pasar kan, apalagi sekarang udah ada online ya. Terus sekarang bentukannya, bangunannya tinggi gitu. Jadi kalau orang suruh, orang tua kan suruh naik lift, suruh naik eskalator pasti takut kan. Lebih bagus sih memang mau dikumpulin juga kan. Tapi sebagian besar kan di sana kan udah beli tempat. Udah punya tempat, udah ini kan. Kalau katanya sih mau pindah, kita sih nggak tahu juga sih. Kita berharap sih ya dipindahin, dijadikan satu kayak. Wilangan samian kios miwah los Pasar Badung sawatara 3.152, sane kawigunayang wantah 1.740, sane nenten kawigunayang sawatara 1.712. Kakantenang akeh kios miwah los ring lantai 3 miwah 4 matutup. Indrawan, Bali TV.